Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачишӗн пӑшӑрханать. Чи лайӑххине, ыррине пама тӑрӑшать. Ачан сывлӑхӗ вара яланах пӗрремӗш вырӑнта. Пепке чирлес тӑвас пулсассӑн тӳрех педиатр патне пулӑшу ыйтма васкатпӑр. Паян вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анчах ӗҫ пирки самантлӑха та манмаҫҫӗ. Ачасене аслисенчен уйрӑмах пысӑк тимлӗх те хӳтлӗх кирлӗ. Пепке ҫуралсанах педиатр медицина пулӑшӑвӗ панисӗр пуҫне сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Пурнӑҫӑн пӗрремӗш кунӗсенче ачан сывлӑхне тимлӗх уйӑрса сӑнасах тӑрать. Анчах ҫакна валли майсем те кирлӗ. Республикӑра медицина тытӑмне аталантарма самай укҫа-тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара ача поликлиникисене аталантарассине уйрӑммӑн палӑртнӑ. Паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗ техника, паха медикаментсем, тухтӑрсен пӗлӳ шайӗ – ҫакӑ пӗтӗмпех ача-пӑчасене тивӗҫлӗ пулӑшу пама май парать. Чӑваш Ен специалисчӗсем вара шӑпах анлӑ тавракурӑмлӑ, тивӗҫлӗ пулӑшу пама пултаракан тухтӑрсем. Сӑмах май, Улатӑр хулин тӗп больницинче Раҫҫейри чи ӑста педиатр вӑй хурать. Ольга Егорова чи лайӑх педиатр 2018 конкурсра мала тухнӑ. Раҫҫей шайӗнче вӑл хӑйне тивӗҫлӗ кӑтартма пултарнӑ. Ачасене те пулӑшу парса пархатарлӑ ӗҫе куллен тулли кӑмӑлпа пурнӑҫлать.